Le cercueil de chêne poli descendait lentement dans la terre ocre de la colline andalouse, sous un ciel de plomb qui semblait retenir son souffle. Adeline, les poings serrés jusqu'à ce que ses ongles entaillent ses paumes, murmura d'une voix brisée, « Tu m'as menti jusqu'au bout, papa. » Et soudain, un cri perçant déchira l'air, celui de sa sœur aînée, Élise, qui s'effondra à genoux, hurlant, « C'est impossible. » Tout pour elle? Pour cette étrangère? La pluie commença à tomber en fines aiguilles, comme si le ciel de Séville pleurait les secrets enfouis de la famille Duval. Adeline se tenait là, immobile, son voile noir collant à ses épaules frêles, tandis que le notaire, un homme sec aux lunettes cerclées d'or, dépliait son parchemin d'une main tremblante. Autour d'eux, les cyprès centenaires de ce cimetière perché sur les collines de Triana semblaient des sentinelles muettes, gardiens d'un passé que personne n'osait exhumer. La famille, éparpillée comme des ombres dans la brume, fixait Adeline avec un mélange de haine et d'incrédulité. Elle, la fille adoptive, celle que le vieux Henri Duval avait ramenée d'un orphelinat parisien 20 ans plus tôt, venait d'hériter de 90% de l'empire oléicole qui s'étendait des oliveraies de Cordoue au vignoble de Ronda. Les 9/10 d'une fortune bâtie sur l'huile d'olive fine, les domaines viticoles et les propriétés nichées dans les sierras enneigées. Élise, la chair de sa chair, n'aurait que les miettes, un appartement à Madrid et une rente modeste. Et Maëlle, la compagne d'Adeline, serrée contre elle sous un parapluie inutile, sentait son cœur se serrer comme un poing. Maëlle glissa sa main dans celle d'Adeline, ses doigts chauds contrastant avec la froidure qui envahissait l'air. « Respire, ma chérie », murmura-t-elle à l'oreille de sa bien-aimée, sa voix un filet de miel dans la tourmente. Elles s'étaient rencontrées 3 ans plus tôt, dans un café enfumé de grenades, où Adeline, alors galeriste itinérante, avait exposé ses toiles abstraites inspirées des Alhambras. Maëlle, photographe freelance originaire de Montpellier, avait capturé l'âme tourmentée d'Adeline dans un portrait volé, une femme aux yeux verts comme les oliveraies en automne, aux cheveux châtains cascadant en vagues indisciplinées, et à la silhouette élancée d'une danseuse de flamenco qui n'avait jamais osé fouler les planches. Leur amour avait fleuri comme un jasmin nocturne, passionné et secret, dans les ruelles pavées de l'Andalousie, loin des regards inquisiteurs de la famille Duval. Henri, le père adoptif, avait feint l'ignorance ou peut-être l'avait-il su, et accepté en silence, comme il acceptait tant de choses dans sa vie de veuf solitaire. Mais ce jour-là, au cœur des funérailles, tout bascula. Le notaire, Monsieur Laurent, un Français expatrié comme tant d'autres dans cette Espagne ensoleillée qui attirait les âmes en quête de renaissance, lut la clause finale d'une voix monocorde, à Adeline Duval, ma fille du cœur, je lègue l'essentiel de mes biens, car elle est la lumière qui a illuminé mes derniers jours. Un murmure s'éleva, puis un grondement. Élise se releva, ses yeux noirs flamboyants comme les braises d'un feu de joie mal éteint. Fille du cœur? Elle n'est rien. Une bâtarde ramassée dans la rue. Papa, comment as-tu pu? Ces mots claquèrent comme un fouet, et Adeline recula d'un pas, comme frappée. Maëlle la retint, son corps menu à peine 1,60 m, avec des boucles blondes qui encadraient un visage pixie espiègle pressé contre le flanc d'Adeline pour la protéger de la tempête familiale. La procession s'acheva dans le chaos. Les cousins, les oncles, les employés des domaines, tous ces fantômes du passé d'Henri se dispersèrent vers la grande hacienda Duval, perchée sur une colline dominant la Guadera. La maison, un bastion mauresque restauré avec des arches en fer forgé et des patios embaumés de bougainvilliers, avait été le théâtre de tant de dîners somptueux, de rires forcés et de silences lourds. Adeline et Maëlle montèrent dans la vieille Mercedes cabriolet, le toit relevé contre la pluie qui s'intensifiait. « C'est un cauchemar », souffla Adeline, les mains crispées sur le volant. Maëlle posa sa tête sur son épaule, inhalant l'odeur de terre mouillée et de jasmin qui émanait toujours de sa peau. Non, c'est un cadeau empoisonné. Mais nous l'affronterons ensemble, comme toujours. À la hacienda, le salon aux murs tapissés de velours rouge devint un tribunal improvisé. Élise, vêtue d'une robe de deuil cintrée qui soulignait sa silhouette voluptueuse, arpenta la pièce comme une panthère en cage. À 35 ans, elle était la beauté classique de la famille, cheveux noirs relevés en chignon sévère, lèvres pleines ourlées de rouge sombre, et un port altier hérité de leur mère décédée trop tôt. « Explique-toi, Adeline. Pourquoi lui? Pourquoi pas moi, sa vraie fille ?» Les verres de Kérès tintèrent nerveusement sur les tables basses. Les oncles, des viticulteurs burinés par le soleil, échangeaient des regards obliques.
Adeline, assise sur un divan de cuir craquelé, sentit la bile monter à sa gorge. « Je ne sais pas, Élise. Papa ne m'a rien dit. Il m'a élevée comme la sienne, c'est tout. » Maëlle, discrète mais vigilante, observait la scène depuis un coin ombragé. Elle avait toujours été l'ombre bienveillante d'Adeline, celle qui capturait les instants fugaces avec son appareil photo, un Leica vintage hérité de son grand-père provençal. Leur relation, née d'un regard échangé lors d'une exposition où Adeline avait pleuré devant une toile de Frida Kahlo, s'était approfondie dans les nuits andalouses. Elle s'aimait avec la ferveur des âmes perdues, des baisers volés sous les étoiles de El Albaycin, des promenades main dans la main le long du Guadalquivir, ignorant les murmures homophobes des vieux quartiers. Maëlle avait vu Adeline s'ouvrir comme une grenade mûre, révélant ses doutes sur son adoption, ses cauchemars d'un passé effacé. « Peut-être que c'est parce que tu l'as aimée sans condition, hasarda Maëlle doucement, brisant le silence pesant. Élise se tourna vers elle, les yeux plissés. « Et toi, la petite Française? Tu profites de ça aussi? » Une aventurière avec un appareil photo, venue rafler le cœur de ma sœur. Les mots blessèrent comme une lame. Adeline se leva d'un bond, sa robe noire virevoltant autour de ses chevilles fines. « Assez. Maëlle est la seule qui m'ait jamais comprise ici. Vous, la famille, vous n'avez fait que tolérer mon existence. » La pluie martelait les carreaux en mosaïque, un rythme funèbre qui semblait scander les fissures de leur unité perdue. Ce soir-là, après que les invités eurent fui vers leurs domaines respectifs, Adeline et Maëlle se retirèrent dans la chambre d'Adeline, une suite au plafond voûté donnant sur les oliveraies. Allongées sur le lit à baldaquin, enveloppées dans des draps de lin frais, elles se cherchèrent du bout des doigts. « J'ai peur », confia Adeline, sa voix un murmure contre la nuque de Maëlle. « Peur que tout ça ne soit qu'un mensonge. » Maëlle l'embrassa tendrement, ses lèvres effleurant la courbe de son cou. « L'amour n'est pas un mensonge, mon amour. Il est la seule vérité qui compte. » Pourtant, au fond d'elle, Maëlle sentait un malaise grandir. Quelques semaines avant la mort d'Henri, il l'avait convoquée en secret dans son bureau, une pièce au mur couvert de cartes anciennes des routes de la soie oléicole. « Protège-la, Maëlle, avait-il dit, ses yeux voilés par la maladie. Il y a des ombres dans son passé que je n'ai pas osé dissiper. » Elle avait promis, sans savoir que ces ombres allaient bientôt engloutir leur idylle fragile. Les jours suivants s'écoulèrent dans une brume de formalité. Adeline plongea dans les affaires de l'héritage, visite aux oliveraies où les ouvriers, des gitans burinés aux mains calleuses, la saluaient avec une déférence nouvelle, inspection des caves à vin de Gerêt, où l'air embaumait le sherry et les secrets vieillis. Maëlle l'accompagnait, son appareil capturant les instants, Adeline riant avec un contremaître, sa silhouette se découpant contre les rangées infinies d'arbres torturés par le vent sirocco. Leur amour, dans ces moments, semblait invincible, des étreintes passionnées dans les chais déserts, des déclarations chuchotées sous les arches de pierre. Mais Élise rôdait, comme un spectre vengeur. Elle envoya des lettres acerbes, puis des appels nocturnes où sa voix se brisait en sanglots. « Reviens-moi, Adeline. Nous sommes du même sang, même si papa a tout perverti. » Une nuit, alors que la lune gibbeuse baignait la hacienda d'une lueur argentée, Adeline trouva une boîte en acajou dans le bureau paternel. À l'intérieur, des documents jaunis, un acte d'adoption falsifié? Non, pire, une lettre scellée de la main d'Henri. « Ma chère Adeline, si tu lis ceci, c'est que je suis partie. Sache que ton sang est le mien, plus que tu ne l'imagines. Cherche la vérité à Paris, chez ta mère biologique. » Le cœur battant, Adeline serra le papier contre sa poitrine. Maëlle, alertée par le bruit, entra et la trouva effondrée. « Qu'est-ce que c'est » demanda-t-elle, s'agenouillant à ses côtés. Adeline lui tendit la lettre, les larmes coulant librement. « Tout est faux. Je ne suis pas qui je crois. » Maëlle lut la lettre à voix haute, sa voix chevrotante trahissant son trouble. Les mots d'Henri dansaient comme des ombres sur le papier jauni. « Tu n'es pas une orpheline de Paris, mais la fille d'un amour interdit, caché pour te protéger. Va à Montmartre, trouve l'atelier de Rose Lefebvre. Elle t'attend. » Adeline enfouit son visage dans les mains de Maëlle, son corps secoué de sanglots. Et si c'était un piège? Et si Élise avait raison que je suis une usurpatrice? Maëlle la berça comme une enfant, ses boucles blondes effleurant le front moite d'Adeline. « Nous irons ensemble.
À Paris, sous la pluie fine de la Seine, nous dénouerons ce fil. Le voyage fut un tourbillon de trains et d'avions, un exil volontaire vers le nord. Elles atterrirent à Orly un matin brumeux d'octobre, l'air chargé d'odeurs de marronade et de feuilles mortes. Paris, cette amante capricieuse, les accueillit avec ses boulevards haussmanniens et ses cafés enfumés où les amours se nouent et se dénouent comme des rubans de soie. Maëlle, native du Sud, se sentait chez elle dans ses ruelles. Adeline, au contraire, marchait comme une étrangère, hantée par le fantôme de son passé andalou. Elles s'installèrent dans un petit hôtel du Marais, une chambre mansardée aux poutres apparentes et aux fenêtres donnant sur des cours intimes. Là, dans la pénombre tamisée d'une lampe à abat-jour frangée, leur passion reprit feu. Adeline, nue sous les draps de coton égyptien, traça du bout des doigts les tatouages discrets de Maëlle, une rose épineuse sur l'omoplate, symbole de leur rencontre à Grenade. « Tu es ma boussole », murmura-t-elle, avant de l'embrasser avec une urgence qui effaçait les doutes. Le lendemain, elles gravirent les marches escarpées de Montmartre, le cœur battant au rythme des accordéonistes de rue. L'atelier de Rose Lefebvre se nichait au pied du Sacré-Cœur, une porte cochère écaillée flanquée de lierre sauvage. Adeline frappa, la main tremblante. La porte s'ouvrit sur une femme d'une soixantaine d'années, aux cheveux blancs coupés courts et aux yeux verts les mêmes que ceux d'Adeline. Rose, ancienne modiste pour les maisons de couture, portait une blouse tachée de peinture, ses mains fines marquées par les ans. « Tu es venue » dit-elle simplement, comme si 25 ans d'absence n'avaient été qu'un battement de cils. Maëlle resta en retrait, observant la réunion avec un mélange de tendresse et d'appréhension. L'intérieur était un capharnaüm charmant, rouleaux de tissu bigarré, mannequins torsadés, et des toiles inachevées évoquant les passions contrariées. Assise autour d'une table en bois patiné, bercée par le chant d'un pigeon sur le rebord de la fenêtre, Rose raconta l'histoire. « Ta mère était ma sœur, Camille. Elle t'a eu avec une femme, une danseuse de cabaret nommée Isabelle, dans les années folles post-guerre. Mais l'époque était cruelle pour les amours comme le nôtre. Isabelle a fui en Espagne, enceinte, et Camille l'a suivie. Tu es né à Séville, dans une clinique cachée. Henri. Il était l'ami de Camille, un veuf sans enfant. Quand Isabelle est morte en couche une hémorragie, rien de plus, il t'a emporté en France pour te protéger des ragots. Camille, brisée, m'a confié le secret et a disparu. » Adeline écouta, pétrifiée, tandis que les pièces du puzzle s'emboîtaient. Elle n'était pas adoptée au sens strict, elle était la nièce de Rose, la fille d'un amour lesbien maudit par la société des années 1950. Et Henri ? Pourquoi m'a-t-il élevée comme sa fille, en mentant ? Rose sourit tristement. Parce qu'il t'aimait. Et parce qu'il savait que ton sang portait l'héritage des Duval. Camille était sa cousine éloignée. Il a falsifié les papiers pour te léguer tout, Élise n'en saurait rien. Maëlle, qui avait sorti son appareil discrètement, captura l'instant, Adeline enlacée par Rose, leurs profils se superposant comme un double portrait de Vermeer. Plus tard, dans les rues pavées du quartier, alors qu'elle descendait vers la Seine, Adeline s'effondra contre un mur de pierre. « Je suis une imposture. Élise a raison. » Maëlle la releva, ses yeux bleus comme l'azur provençal fixés sur elle. « Non, tu es une renaissance. Notre amour est la preuve que les mensonges mènent à la vérité. » Elles marchèrent jusqu'au pont des Arts, où les cadenas d'amoureux scintillaient sous le soleil pâle. Là, sur un banc usé par les confidences, Adeline confia son plus grand secret. « J'ai toujours su, au fond, que j'étais différente. Pas seulement à cause de nous, mais de tout. Et toi, Maëlle, tu m'as rendue entière. » De retour en Andalousie, l'euphorie fut de courte durée. Élise avait fouiné, embauchant un détective privé, un ancien flic madrilène aux méthodes douteuses. Une lettre arriva, anonyme mais signée de sa main rageuse, « Je sais tout. La bâtarde lesbienne et son héritage volé. Rendez-vous à la Hacienda, où je clame le scandale aux journaux de Séville. » Adeline, terrassée, erra dans les oliveraies, les branches noueuses griffant ses bras comme des accusations. Maëlle la suivit, son appareil pendant à son cou comme un talisman. Ne la laisse pas nous détruire. Mais au fond, Maëlle cachait son propre fardeau. Lors de sa dernière visite à Henri, il lui avait révélé un codicille secret. Si Adeline souffre, protège l'héritage pour les bonnes causes, un fonds pour les orphelins, pour les amours interdites comme le sien. Était-ce une trahison en germe ?
le confrontation eut lieu sous le patio central de la hacienda, où une fontaine murmurante jetait des perles d'eau dans l'air lourd de jasmin. Élise arriva en trombe, escortée de 2 avocats en costume sombre, ses talons claquant sur les dalles de marbre. « Tu n'es rien, Adeline. Une nièce illégitime, fruit d'un scandale. Papa t'a gâtée par pitié, mais moi, je suis la Duval de sang pur. » Adeline, pâle mais résolue, brandit les documents de Rose. « Lis. Et pleure sur ton orgueil, sœur. » Élise déchira les papiers, riant d'un rire hystérique. « Preuve falsifiée. Et toi, Maëlle, la petite traînée française, tu as dû comploter avec elle. J'ai vu vos photos et baisers volés dans les vignes. Un chantage lesbien pour l'argent. » Les mots tombèrent comme des pierres dans l'étang de la fontaine. Maëlle blêmit, son secret remontant comme une nausée. Avait-elle, inconsciemment, influencé Henri? Adeline se tourna vers elle, les yeux emplis de doute pour la première fois. « Est-ce vrai? As-tu su? » Maëlle, les larmes aux yeux, avoua tout, la promesse à Henri, le codicille. « Je voulais te protéger, pas te trahir. » Mais le mal était fait. Élise s'en alla triomphante, jurant de contester le testament devant les tribunaux de Madrid. La nuit tomba sur la hacienda comme un linceul, et Adeline, brisée, s'enferma dans sa chambre. Maëlle, dehors, pleura sous la pluie, son appareil photo témoin muet de leur chute. Pourtant, dans l'aube naissante, un espoir timide pointa. Adeline ouvrit la porte, les cheveux en désordre, et attira Maëlle contre elle. « Pardonne-moi. La peur m'a rendue aveugle. » Elles s'aimèrent alors avec une intensité nouvelle, leurs corps entrelacés sur le sol froid, comme pour conjurer les ombres. Mais Élise n'en avait pas fini. Elle lança une campagne sournoise, rumeur dans les tabloïds andalous, pression sur les ouvriers des domaines. Adeline, isolée, sombra dans une mélancolie profonde, passant des nuits à peindre des toiles sombres des silhouettes enlacées sous des ciels tourmentés. Le conflit s'envenima comme un sirocco chargé de sable. Élise, avec l'appui d'un cabinet d'avocats influx de Séville, déposa une plainte pour fraude testamentaire, arguant que les documents de Rose étaient des faux et que l'adoption d'Adeline n'avait été qu'une mascarade pour déshériter la « vraie » fille. Les journaux locaux, friands de scandales familiaux, titrèrent « L'héritière lesbienne, un amour interdit vole l'empire Duval ». Des photos volées par des paparazzi Maëlle et Adeline main dans la main sur la plaza de España circulèrent, amplifiant l'homophobie latente de la société andalouse. Adeline, autrefois fière de son rôle de galeriste, se vit boycottée par ses clients conservateurs. Les portes des galeries de Malaga se fermèrent, et les oliveraies murmurèrent des insultes quand elle passait en jeep. Maëlle, dévastée par son rôle involontaire dans la tourmente, proposa de tout abandonner. « Partons, Adeline. Vers le Portugal, ou la Provence. Loin de cet enfer. » Mais Adeline secoua la tête, ses yeux verts durcis par la détermination. « Non. Je combats. Pour papa, pour nous. » Elles engagèrent un avocat parisien, un ancien amant de Rose nommé Bertrand, un homme élégant aux tempes grisonnantes et au verbe affûté comme une lame de Tolède. Il fouilla les archives, naissances occultées, testaments holographes, et même une lettre d'Isabelle, la mère biologique, cachetée d'un sceau en cire rouge. « C'est du solide », assura-t-il lors d'une visioconférence depuis son bureau haussmannien. Mais Élise jouera sale. « Préparez-vous à la boue. » La boue vint sous forme de révélation. Élise, dans une interview explosive à la radio de Cordoue, pleura en direct « Ma sœur adoptive m'a volé non seulement l'héritage, mais mon père. Et avec ça. Compagne, elle profane la mémoire de notre famille. » Les auditeurs appelèrent, certains compatissants, d'autres vomissant leur bile. Adeline, écoutant dans la cuisine de la hacienda, brisa une tasse de porcelaine contre le mur, les éclats blancs comme des os brisés. Maëlle la trouva ainsi, en larmes, et la serra contre elle. « Laisse-les haïr. Notre amour est plus fort que leurs mots. » Cette nuit-là, elles fuirent vers la côte, vers la Costa Brava où Maëlle avait loué une petite maison de pêcheurs près de Cadaqués. Là, sous les pins parasols et les criques turquoises, elles retrouvèrent un semblant de paix. Adeline peignit frénétiquement, des toiles où des femmes enlacées défiaient des tempêtes, inspirées de leur promenade au clair de lune. Mais le passé, tenace comme la vigne vierge,
les rattrapa. Une lettre de Rose arriva, postée de Montmartre, j'ai revu Élise. Elle est venue me voir, enragée. Elle sait pour Camille et Isabelle, je le lui ai dit, pour la calmer. Pardonne-moi, mais elle est ta sœur, après tout. Adeline, lisant ces lignes sur la terrasse face à la mer, sentit le monde basculer. Elle savait? Depuis quand? Maëlle, qui triait ses photos, pâlit. Élise avait feint l'ignorance pour mieux frapper, manipulant le chagrin en armes. La trahison de 107 sœurs qui avaient partagé des Noëls à la hacienda, des rires d'enfance sous les orangers coupa plus profondément que n'importe quel testament contesté. Le chaos éclata lors d'une audience préliminaire à Barcelone, dans le palais de justice moderniste aux vitraux colorés. La salle d'audience, avec ses bancs de bois poli et son odeur de cire, devint un théâtre de passion. Élise, impeccable en tailleur noir, jura sur la Bible familiale, Adeline n'est qu'une usurpatrice. Son amour avec cette Française n'est qu'un calcul pour l'argent. Maëlle, appelée à la barre comme témoin, trembla sous les regards. Je l'aime depuis le premier regard. L'héritage n'a rien à voir. Mais Élise produisit alors la bombe, un enregistrement audio, volé lors d'une conversation avec Henri. Sa voix chevrotante, Maëlle, si Adeline refuse l'héritage, donne-le aux orphelins. Elle mérite mieux que cette malédiction. Le silence tomba, lourd comme un suaire. Adeline se tourna vers Maëlle, le visage déformé par la douleur. Tu savais qu'il doutait de moi? Que j'étais une malédiction? La trahison non pas d'Élise, mais de Maëlle, gardienne involontaire du secret, explosa en pleine salle. Adeline se leva, renversant son verre d'eau, et hurla, « Comment as-tu pu me cacher ça? Notre amour. Était-il aussi un mensonge? » Maëlle, les joues ruisselantes, balbutia, « Non. C'était sa peur à lui, pas la mienne. Je t'aime plus que tout. » Mais Adeline, aveuglée par la fureur, quitta la salle en courant, sous les flashs des journalistes. Dehors, la Rambla bruissait de touristes indifférents, mais pour elle, le monde s'effondrait en un chaos de cris et de sirènes. Maëlle la poursuivit jusqu'à la plage de la Barceloneta, où les vagues méditerranéennes se brisaient en écume blanche. La pluie fine, cette vieille complice, se mit à tomber, trempant leurs vêtements comme des larmes divines. Adeline s'effondra sur le sable, ses poings martelant la terre humide. Tout est pourri. Le sang, l'amour, l'héritage. Maëlle s'agenouilla, ses boucles blondes plaquées sur son front, et la prit dans ses bras. Pas nous. Écoute-moi, Henri voulait te libérer, pas te blesser. Et Élise. Elle est jalouse parce qu'elle n'a jamais su aimer comme nous. Pour la première fois, Maëlle avoua son propre secret, j'ai peur, Adeline. Peur de te perdre, peur que notre amour soit trop fragile pour ce monde. Mais je te choisis, toujours. La scène, immortalisée par un passant compatissant, devint virale, deux femmes enlacées sous la pluie, silhouettes vulnérables contre l'immensité de la mer. Les réseaux sociaux, ce tribunal moderne, basculèrent. Des voix solidaires émergèrent des associations LGBTQ+ de Madrid, des artistes de Grenade clamant que l'amour d'Adeline et Maëlle était la vraie héritage. Élise, isolée dans sa tour d'ivoire, vit son soutien familial s'effriter. Les oncles, touchés par les photos de Maëlle exposées en ligne, murmurèrent des regrets. Pourtant, la nuit qui suivit fut un gouffre. Adeline, seule dans la maison de Cadaqués, erra sur les falaises, le vent salé fouettant son visage. Elle pensa à sauter, à rejoindre les vagues, mais le souvenir des lèvres de Maëlle sur les siennes la retint. Au lever du soleil, elle appela Rose, « Aide-moi à pardonner. » La vieille modiste, voix apaisante comme un air de Debussy, répondit, « L'amour est tissé de fils cassés, ma chérie. Recoulé avec du temps. » Les semaines suivantes furent un lent chemin de croix vers la rédemption. Adeline et Maëlle retournèrent à la hacienda, non comme des ennemis, mais comme des survivantes. Élise, acculée par les preuves irréfutables de Bertrand, analyse ADN confirmant le lien de sang, lettres authentifiées par des experts, retira sa plainte lors d'une audience finale à Séville. Le juge, un homme bourru aux moustaches poivre et sel, prononça « L'héritage est amour, non possession. » Il reste à Adeline. Élise, défaite, s'effondra en pleurs dans les bras de sa sœur. « Pardonne-moi. J'ai eu si peur de te perdre.
Et de ne plus compter. Adeline, le cœur encore meurtri, l'étreignit. Nous sommes du même tissu, Élise. Déchiré, mais entier. La famille se réunit sous les oliveraies, pour un dîner improvisé où le Kérès coula comme un baume. Les oncles contèrent des anecdotes sur Henri, le grand séducteur des marchés de Cordoue, et les cousins dansèrent un flamenco doux, sans la fureur des arènes. Maëlle, réintégrée comme la « petite française », bienvenue, captura l'instant, Adeline riant, son visage illuminé par les lanternes, Élise à ses côtés, un verre à la main, les yeux enfin apaisés. Leur amour, jadis caché, devint une lumière publique. Adeline organisa une exposition à Grenade, héritage oublié, mêlant ses toiles aux photos de Maëlle, célébrant les amours lesbiens à travers les âges, de Sappho aux ruelles andalouses. Mais la vraie guérison vint dans l'intime. Une nuit de printemps, alors que les amandiers fleurissaient en nuages roses, Adeline et Maëlle s'échappèrent vers Ronda, vers les gorges profondes du Tajo. Assises sur un banc de pierre dominant l'abîme, elles parlèrent jusqu'à l'aube. « J'ai douté de nous parce que je doutais de moi », confia Adeline, sa main dans celle de Maëlle. « Mais tu es ma vérité, la chair de mon âme. » Maëlle, les yeux brillants, sortit une bague simple, un anneau d'argent gravé d'une olive et d'une rose. « Épouse-moi, pas pour l'héritage, mais pour les jours gris et les nuits en feu. » Adeline accepta, leurs lèvres se scellant sous un ciel étoilé, tandis que le vent murmurait des promesses éternelles. L'héritage, géré avec sagesse, se transforma en legs humaniste. Adeline fonda un centre pour orphelins à Séville, inspiré par son propre passé, et un fonds pour artistes LGBTQ+ en Andalousie. Élise, rachetée par la générosité de sa sœur, devint administratrice, canalisant sa passion dans des causes communes. Rose vint visiter, apportant des tissus de Montmartre pour des robes de mariée symboliques. Henri, du haut de son cyprès, sembla veiller, les oliveraies donnèrent une récolte record, huile dorée comme un miracle. Leur mariage, célébré dans le patio de la hacienda sous un arc de bougainvilliers, fut un hymne à la résilience. Adeline, en robe ivoire fluide, cheveux relevés en chignon lâche orné de jasmin, marcha vers Maëlle, radieuse en tailleur blanc cassé, ses boucles blondes dansant au vent. Élise, demoiselle d'honneur, lut un poème de Verlaine, « Il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville ». Et quand elles s'embrassèrent, sous les applaudissements et les pétales de rose, le monde sembla guéri de ses fractures. Pourtant, dans l'ombre des joies, une mélancolie persistait, le fantôme d'Isabelle, la mère perdue, et les mensonges qui avaient failli les séparer. Mais Adeline et Maëlle, enlacées sur le balcon au clair de lune, savaient que l'amour vrai est un feu qui consume les illusions. « À nous, pour toujours », murmura Adeline. Maëlle sourit, son appareil capturant l'instant final, deux âmes fusionnées, contre l'horizon infini de l'Andalousie. Ainsi, dans cette Espagne de passion et de secret, où le soleil embrasse la mer comme un amant, leur histoire devint légende, un rappel que la vérité, si douloureuse soit-elle, mène à la lumière. Et sous les étoiles de Triana, l'héritage d'Henri fleurit non en or, mais en amour inaltérable.